julgelt öelda, et meie kooli teevad eriliseks need inimesed, kes meil töötavad. Eks siis siin kohal pean silmas kogu meie kooli peret, nii õpilasi kui personali. Ja kui meie õppijad meile tagasi sidestavad, siis väga palju kõlab ka see Haapsalu erilisus, eks siis see Haapsalu idüll, mis meie õppijaid meile ka toob. Et tihti tuuakse ka paraleele kui Põhjamaade Veneetsiaga. Et seda on alati hea kuulda. Ma lisan veel, et õppimine on meie majas just kui koostöö, et me õpime koos õpilastega ja õpime ka oma õpilastelt. Ja meie õpikeskkond on suunatud ka väljapoole kooli, et me teeme tihedat koostööd tööandjatega ja meil on koolis väga ägedad kogukonnaprojektid, kus näiteks IT-õpilased käivad kohalikes raamatukogudes andmas nutinõuandla sellist tundi kohalikele eakatele. Ja teistpidi toome ka muutuva tööturu endale kooli. Näiteks meie Tisleri õpilased kasutavad virtuaalreaalsusprille ja paigaldavad see läbi köögimööblit. Nii et meil on selline avatud ja igasuguste muutustega arvestav õpikeskkond. Ja meie jaoks on hästi oluline, et õppijatel on meie juures turvaline ja mõnus õppida. Haapsalu kutsehariduskeskuses on oodatud õppima nii noored kui täiskasvanud õppijad. Kevadine vastuvõtt on meil suunatud noorele, kes just on lõpetamas põhikooli, aga suvisel vastuvõttu perioodil ootame tõepoolest kõiki õppima, et peab olema lihtsalt tahet õppida ja uusi kogemusi saada. Me ootame oma kooli igas vanuses õppijaid ja meie koolis on õppinud ka pea 80-aastane inimene ja seda IT-valdkonnas, kes sai väga hästi oma valdkonnas hakkama, nii et oodatud on igas valdkonnas õpilased, alates peale põhikooli lõpetamist ja edasist vanusepiirangut ei ole. Kui rääkida siin õppijate vanusest, siis tegelikult õppima saavad asuda ka need, kellel on jäänud haridustee pooleli, olenemata siis tema vanusest, et kui põhikooli õppija saab lisaks erialale ka keskhariduse, siis täiskasvanu saabki minna seda teed, kas valida endale eriala ja omandada seda või tulla täiskasvanute gümnaasiumisse ja saada lihtsalt siis kas põhiharidus või keskharidus. No tegelikkuses meil on küll nagu see vanus erinev, mitte nii suurelt, et mõned, kui me alustasime näiteks, keegi oli 16, keegi oli juba 21 ja see on täiesti normaalne. Niimoodi see mudel on, see on näidanud, et see töötab hästi, et ei ole mingisugust erinevust siseselt tunde. Lisaks siis õppimisele korraldab meie kool väga ägedaid üritusi ja kui kuulud õpilasesindusse, siis sa saad ka nende tegemisel kaasa lüüa. Samuti toimuvad meil väga lahedad välispraktikad, aga ka muidugi Eesti siseselt on võimalik laheda praktika kogemust saada, mida ma praeguse ajal siis läbin. Peale lõpetamist on siis plaan minna erialasele tööle ja pärast ka ülikooli haridus omandada.